Halo sahabat mekanika, di sini ada unit engine Baher. Mungkin bagi para pemula atau yang baru mengenali unit engine dari engine Baher, di sini saya akan menginfokan atau memberitahukan letak dari model engine atau silinder dari engine Baher. Nah, ini ada letak template tipe engine Baher nih, CJ420 tipenya. Nah, dia ada serial numbernya, dia 4220741. Nah, ini adalah letak dari tipe dan serial number engine Baher. Posisinya di blok engine ya.